man banta kerina kekelengen Tuhan, uga beritandu bas wari si sendah. Sehat-sehat kam kerina, la lit si bangger-bangger sada pe, salam ate metedeh kami man bandu kerina. Mudah-mudahan kam jumpai video enda alu kesehatan si sempurna si bereken Tuhan man banta kerina. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda seh ka kita i bas berngi si peduaken Pekan Doa GBKP tahun 2020, dingen silakoken i bas paksa enda si babai pendetata, Pendeta Gunanta Sembiring, si paksa genduari ngelai i Runggun Simalingkar B, Klasis Medan Deli Tua. Terpujilah Tuhan i bas perjumpanta wari enda, sope kita nengkehken kerna Kata Dibata. Mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP 379 ayat 1, ras silanjutken kari i bas bahasa Indonesiana, Ku Tahu Tuhan Pasti Jawab Doa. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ermalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Ku tahu Tuhan pasti jawab doa. Ku tahu Tuhan pasti jawab doa. Asal ku hidup suci, tidak turut dunia. Ku tahu Tuhan pasti jawab doa. Ertoto suruh-suruhen ndai nina, "O Tuhan Dibata tuanku Abraham, bahanlah maka seh sura-surangku sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." Kejadin 24 ayat 12. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 202 ayat 1 ras ayat 2 kari siendeken radu ras. Ermalem gelah man Yesus, ku Sope lenga sidengkehken Kata Dibata, mari sipindo gegeh penampat bas Tuhan nari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias, kempak kami kerina anak-anakNdu. Ngataken bujur kami bas wari sendah Tuhan, i ja bas lias ras perkuah ateNdu pe itemaniNdu kami, dingen banci ka kami ngikuti pekan doa berngi peduaken enda. Tek kami Tuhan dingen dem pengarapen kami, i bas kami ngikuti pekan doa berngi peduaken enda ka pe. Tuhan tetap si pegegehi kami, si mereken kepentaren man kami, terlebih arah kataNdu si ate kami dengkehken kami petisik nari. Bere gegeh pengertin man kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu malem ate kami, i bas kami ngaloken kataNdu. Dingen labo terjengjeng ngenca, Tuhan, tapi ngasup ka pe kami ngataken bujur dingen ngelakoken kai si isurakenndu. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab reh kami ertoto ku Kam, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas berngi si peduaken kita ngikuti pekan doa GBKP i bas tahun 2020 enda, Kata Dibata si jadi renungen tersurat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh ku ayat 6. Bagenda Kata Dibata. Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku Pulau Kos. Pepagina seh kami i Pulau Rodus, janah i Rodus nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatna berkat ku Penike. Inangkihi kami kapal e, jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah Pulau Kiprus, arah kawes iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus, sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Yesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e, bekas pengajari Kesah Si Badia. Alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen kami. Kerina kalak e ras ndeharana, bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta e. I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata, jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal, janah kalak e mulihken ku rumahna. Terjeng jenda Kata Dibata. Si jadi renungen tah pe tema man banta e mekap muat bagin i bas ertoto. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, perlebe sambut salam kami mejuah-juah. Tentu i bas berngi enda patut denga kita ngataken bujur man Dibata, sebab arah lias ras perkuah atena banci denga kita ngikuti Pekan Doa GBKP tahun 2020 enda. Janah temata nuriken kerna muat bagin i bas ertoto. Perlebe adi ngerana kita kerna ertoto, tentu e hal si enggo semal si lakoken kita i bas geluhta, subuk secara pribadi, keluarga, bage pe perpulungen. Tentu i bas kita ertoto enda mbue si peseh man Dibata. Apakah e bentuk pengataken bujur i bas kita enggo ngaloken kesehaten, rejeki, bage pe mungkin isi jabu tetap ndalani kegeluhen enda alu pengarak-ngarak Dibata. Lit ka mungkin i bas pertotonta kita mindo penampat man Dibata sebab si gejap Tupung si e paksana kal kita ngadepi perbeben si mesangat, ntah e berupa pinakit, ntah persoalen ekonomi, ntah pe jabu ras pendahinta i tengah-tengah kegeluhenta. Bage ka pe lit kang i bas pertotonta nuriken pengakun dosa. I bas kelepakenta mungkin si dekah enda si lakoken kita nandangi jabuta ntah pe nandangi sekelewetta. Tentu mbue erbagena. Secara sederhanana ka pe si tep-tep wari si mungkin si jadi rutinitas man banta i bas ertoto, umpamana medak erpagi-pagi ngataken bujur, ertoto nandangi man, berkat erdahin ntah ku sekolah. Bage ka pe mungkin muat tunduh, e si mungkin rutinitas si semal si lakoken kita. Tapi kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, temata i bas wari sendah tuhu-tuhu mbages ngajuk kita, gelah banci min kita muat bagin. Ngatakensa muat bagin labo terjeng dirinta ngenca si totoken kita, tapi lit kepeken i sekelewetta, bahkan negaranta seh ku bas doni enda. Terlebih bas paksa enda kita ngalami situasi sulit i bas COVID-19. E maka nulih kita kempak natsta berngi enda, siidah i je uga Rasul Paulus i bas pelayanenna muat berkat ku Jerusalem ras teman-temanna tentu melalang piga-piga kuta si idahina inganna singgah, ncidahken ketedehen ate i bas mereken semangat, Berita Si Meriah si toto-toton, gelah banci perpulungen e megegeh i bas ia ndalani kegeluhenna. Tapi siidah ka kinata si jadi kepeken masa pelayanan Paulus enda labo hal si gampang, tanpa lit kesuliten. Justru arah pengakunna pe tetap ia erpengendes man Dibata i bas kesusahen si bakal inanamina kenca pagi ia seh i Jerusalem. E maka i bas natsta enda nuriken uga Rasul Paulus kenca ia perpisahen ras pertua-pertua i Epesus, berkat me ia erlayar ras teman-temanna ku Pulau Kos, Rodos, Patara, seh ku Siria. Janah seh ku Siria terus ka ia ku Tirus, janah i bas Tirus ngadi me ia, sebab i je kapal si nangkihina bongkar muaten. Tentu i bas ia ngadi i Tirus enda labo isia-siakenna kesempaten si lit. Labo ia bersanteria, labo ia gawah-gawah. Tapi kepeken ketedehen atena i je guna ndahi kalak si enggo tek man Yesus i Tirus enda. Janah i bas ia jumpa ras perpulungen Tirus, tentu melala i je kesan pesan si banci idatsa ras banci ipesehna man perpulungen kerna Yesus dingen kerna Kesah Si Badia. Alu bage kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kepeken perjumpan Rasul Paulus enda ras perpulungen i Tirus lit batasna. Sada minggu si idah i je, erkiteken ia harus ka berkat guna nerusken perdalanenna ku Jerusalem. Tapi si pasti i bas situasi si lit, la banci lang arah kai si jadi i perpulungen Tirus, uga antusiasna perpulungen bage pe ndeharana ras anak-anakna guna peberkat Paulus enda cukup ncidahken uga kesan si bage mbagesna ras kesan si cukup mbelin. Alu bage senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kai si jadi e pe banci jadi sada perenungen si mbages man banta. Kerna ketedehen ateta nandangi teman-temanta si mungkin paksa enda i bas situasi COVID-19, uga kita ibatasi i bas kepulungenta. Tapi labo erbansa semangatta guna banci erberita, guna banci cidahken kekelengen man teman-temanta terolangi. Tapi arah situasi si e, dalan Tuhan kang mbere kita kengasupen guna banci ngkelengi teman-temanta. E maka temata i bas berngi enda ngatakensa muat bagin i bas ertoto. Kuandingken i bagi sada purih. Purih e adi sada tempa labo megegeh, tempa labo lit ertina. Tapi adi purih e iranggut jadi sada, jadi mbue, tentu e megegeh banci kesai ne pe bersih isapuna. Ngatakensa kekelengen Tuhan, em pentingna kita muat bagin i bas ertoto. Sebab tek kita i bas kita muat bagin i bas ertoto e, la banci lang kita pe ikut bagin i bas kai si enggo ipedahken Dibata man banta. Secara sederhana, kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas kita ertoto e tentu perlu ka si inget. Perlu ka ipeseh man anak-anakta Permata, anak-anakta KKR, orang tuata Saitun, bage kepe kita selaku Mamre ras Moria. Gelah tuhu-tuhu i bas kita ertoto e, si inget ka min keluarganta, si inget ka min perpulungenta, si inget ka min pemerintahenta, si inget ka min situasi doni genduari enda. Labo terjeng dirita ngenca. Bage ka pe mungkin kam man anak kami Permata. Tentu muat bagin i bas ertoto e banci kang totokenndu temanndu si mungkin dari segi usia enggo patut datken teman geluh. Si mungkin dari segi ndarami pendahin. Bage ka pe si mungkin paksana ujian ras si debanna. Totokenndu ka gurundu, dosenndu, orang tua ras si debanna. Bage ka pe anak KKR. Banci ka itotokenna guru sekolahna, guru sekolah minggu, temanna sada kelas. Bage ka pe mungkin ka terus ku bas si berkaitan ras sekolahna, ntah pesuruh sekolah, bage ka pe mungkin perbinaga bakso ntah mi pe. Ngatakensa kekelengen Tuhan Jesus Kristus, i bas kita muat bagin i bas ertoto enda pe, i ja je kita enggo muat bagin i bas keleng ate i tengah-tengah doni enda. Jadi labo ngatakensa muat bagin dari segi materi ngenca. Lang. Labo dari segi kita mere duit, labo terjeng je ngenca. Tapi arah toto pe kita, kita enggo ikut muat bagin i bas dahiken dahin Tuhan. Adi mulih kita ku bas invokasiota berngi si sendah, i je teridah uga suruh-suruh Abraham si tergelar Eliezer isuruh guna ndarami permain ntah pe ndehara man anakna Isak. Tentu arah pertoton Eliezer enda ka pe mindo penampat man Dibata, seh makana ituduhken Dibata Ribka, anak Betuel, kempu Nahor. Tentu ngatakensa kuasa toto e ergegeh adi nina i bas kitab Matius 21 ayat 22. Adi tek kam, ialokenndu kap i bas Dibata nari kai saja si ipindondu man baNa arah pertoton. Jadi, senina ras turang kekelengen Tuhan Jesus Kristus, ola ka pernah siraguken kuasa toto e. Ola pernah siraguken maka Dibata ngidah ras megiken pertotonta. Janah perlu ka sicikep i bas geluhta maka ertoto e pe labo hanya sada arah. Ertina kai si pindo kita harus ibereken Dibata. Tentu lang, tapi harus ka kita mengimani arah kinitekenta, maka Dibata pe erdahin arah totota. Labo kita egois. Kai si pindo kita harus reh. Kai si arapken kita bage me jadi. Tapi lang, mulihken maka kita ertoto e sigejapken. Kita enggo ngendesken kerina si isuruhken kita man Dibata, ras mulihken Dibata erdahin i bas kegeluhenta. Alu bage tuhu-tuhu sigejapken i bas geluhta. Malem ateta. La kita tading. Bagi pernah teroge kami i bas bus Medan Kabanjahe. Adi nina je, "Ikut ateku sada." Ateta ngatakensa perpulungen kekelengen Tuhan si mehamat. Ola min kita ketadingen i bas si mehuli e, terlebih i bas kita notoken. Bage ka pe kita ikut magin i bas si e, gelah malem ateta ras-ras. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. Tuhu-tuhu malem kal ate Rasul Paulus ras teman-temanna, Tuhan. I bas ia banci ras-ras perpulungen i Tirus, ngejapken lias ate perkuah ate Tuhan. Ngasup ka ia ngataken bujur alu ertoto ras-ras. Bage kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, Tuhan. Ikut kami muat bagin, la ate kami ketadingen. Sabap tek kami, i bas kami ertoto e pe Kam enggo erdahin i bas kegeluhen kami. SampatiNdu kal kami selaku perpulungenNdu, Tuhan. Gelah e jadi sada biak si mehuli man kami. Jadi sada karakter biak nggeluh, nggeluh i bas pertoton. Gelah alu bage malem ate kami, Tuhan, ngendesken kerina kai si suraken kami man baNdu. Terpuji Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto erpengendes man baNdu. Amin. Seh ka paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. Dage, ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kolose 3 ayat 17. Sope lenga kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, radu ras ka kita rende i bas paksa enda, i bas Kitab Ende-enden GBKP 281, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. E maka seh kita ku bas poton sapaat, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Tetap kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu si enggo nemani kami, i bas kami ngikuti pekan doa berngi peduaken enda. I bas paksa enda Tuhan, ipenangkih kami poton sapaat kami. Ertoto kami lebe Tuhan nandangi kerina perpulungenNdu, i ja pe ringan i belang-belang doni enda. Tetap Kam si mere gegeh pengarapen man bana kerina Tuhan, i bas situasi si lit, subuk situasi sulit, bage pe bas situasi meriah iakapna. Tek kal nge kami, Kam mereken pengertin si bages man kerina perpulungen kami. Gelah alu bage pe Tuhan, i bas situasi paksa genduari enda pe, Tetap kami kerina ngataken bujur man Tuhan, alu nggeluh i bas geluh pertoton. Bage ka pe Tuhan, i bas pas enda ertotoken kami ka pe nandangi gerejaNdu, khususna GBKP enda. Itotoken kami Tuhan, moderamen kami, BP Klasis kami, BP Runggun kami, kerina pendeta kami, pertua diaken kami, pengurus PJJ kami, pengurus kategorial, guru-guru KKR. Bapa, tek kal nge kami, ipakeNdu kami labo secara kebetulan, tapi enggo serapkenNdu kami guna ndahiken dahin si mulia i tengah-tengah doni enda. Bere gegeh man kami, Tuhan, bere gegeh man kerina si muat bagin i bas pelayan-pelayan gerejaNdu. Tek kami, isikapkenNdu si mehuli man kami, subuk arah kesehaten kami, pendahin kami, jabu kami, ras kerina ngawan ni perpulungen kami. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami nandangi situasi pemerintahan kami, Tuhan, situasi masa COVID-19 enda. Pasu-pasuNdu, Tuhan, pemerintahan kami, i bas ia ndahiken dahinna si mulia. Terlebih, Tuhan, i bas ndahiken dahinna si paksa genduari enda, ngukurken kiniulin nandangi bangsa negara kami, subuk arah nehken penampat, bage ka pe ngaturken tenaga-tenaga medis, bage pe perawat si erdahin, guna banci situasi COVID-19 enda banci ka lampas madan, lampas bene i bas kegeluhen kami. Tek kal kami, Tuhan, iberekenNdu gegeh man bana kerina. Bage ka pe, Tuhan, totoken kami i bas paksa enda nandangi doni enda, Tuhan. Kam si masu-masu doni enda. I bas kerina situasi si lit pe, tetaplah kerina kegeluhen kami i doni enda pe banci erpengendes man Tuhan katawari paksa pe. Sebab tek kal kami, secara manusia labo kal kami ergegeh, Tuhan. Tapi tek kal kami lit Kam si erkuasa i babo si lit kerinana i doni enda pe. Kam tetap mereken kengasupen, Tuhan, gelah alu bage pe malem dingen meriah ukur kami kerina. Terpuji Kam, Tuhan, seh rasa lalap. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dage situtup perjumpanta i bas wari si sendah enda, radu ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dibata Bapanta, si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta, njadiken kam tetap, njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Terpujilah gelar Tuhan i bas kebaktin Pekan Doa Berngi si peduaken enda. Mari radu ras ka kita ersikap i bas kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2020 berngi si peteluken i bas wari si pepagi. Salam sehat man banta kerina.